Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin berenkatua zera zu Andre guztien artean, eta berenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Santa Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Together, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Deus salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedicta sou vos entre totes les dones, benedicte és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, prega per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de nostra mort. Amen. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Salamu alayki ya Maryam, ya mumtali'at ni'matan, ar-Rabbu ma'aki, mubaraka anti fil nisa, wa mubaraka thamaratu batniki Yasur. Ya Baptista Maryam, ya Walidullah, salli alayna Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Muchai kuskai Maria Dios pagasiang huntas kangkain ke apun Dios me kang war mi kunamanta kujanang mikanki wiksa kimanta pakalemo Jesus wa ke kujanang takme a Santa Maria Dios pamang no kai ko huja sa pagunapak manya poiko wanyinyi ko pachulo sinat kachu Jesus. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Santa Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng na tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iyan po kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Haire, Maria, que charitomene, ho Kyrios metasu, eulogomene su enginaisi, kai eulogomenos ho karpos, Tescoilias su Jesús.
Hagia Maria, Meter tu seu, proseutsu, hiper gemonton jamartolon, nunca y ente jora, tu sana tu gemón. Amén. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.